Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевизорыгар уонна биэрии бээтин өтөн саҕалыыр бүгүн бээтинсэ саҕаланна. Ол аата хынньанарга уонна кыратык күннээҕи түбүктэн умна түһэн үлэни, үөрэҕи этэргэ иннибитигэр өрөбүллэр. Ол иһин бүгүн биһиги эһиэхэ үөрэ-көтө тахсабыт. Астык ыалдьыттар, астык бириистэр, уопсайынан сонуммут кэпсиирбит биһиэхэ олус элбэх. Оннуттан кэлэн иһэр тапталаахтар күннэрин көрсө биһиги эһиэхэ күрэх биллэрэбит. Таптыыр киһигит хаартыскатын биһиэхэ ыытын уонна тапталгыт историятын биһиэхэ суруйан ыытын. Телеграм-ханаалга QR-коду көрөҕүт экраҥҥа даҕайыҥ уонна сүрдээх үчүгдүк бэйэҕит таптыыр киһигит хаартыскатын, историятын ыытыҥ. Саамай үчүгэй, туопсайынан бу күрэххэ биһиги өссө кэпсээн иһиэхпит. 14 кулун тута олунньу 14 күнүгэр биһиги кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Кыайыылаахтарга наһаа үчүгэй эһиги сүрэххит аҥарын кытта сынньанаргытыгар ужин на двоих-тан хаҕалаан олус элбэх бириис эһиги кэмсиниэххит суоҕа. Крутой приз бэлэхтиибит. Онон кытаатын кытарчы көрүн. Оттон бүгүн күн доҕоттор туспа эмиэ бириистээхпит. Биһиги партнербуттан Астро компанияттан үс ыйытыыга хоруйдаатаххытына эһиги үрдэ үчүгэй бирииһи ылыаххыт. Бастакы ыйытыыбыт маннык курдук буолар. Шекспир ханнык пьесатыгар Балантыын күнүн туһунан быктарылларый? Хоруйдааҥ. Бу бастакы ыйытыы. Иккис ыйытыы Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар аналлаах ыйытык буолар. Так истиэнэтигэр «Были и мы из Якутии» диэн ким аатын суруйан хаалларбытай? Үһүс ыйытыыбыт бу саха тылбыт күнүн декадатыгар анаан буолар. Болҕойуҥ, Былатыан Ойуунускай туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо олоҥхо драматыгар кимиэхэ анаабытай драматын. Бу үс ыйытыыга сөптөөх хоруйу биэрбит көрөөччү үрдээх үчүгэй бирииһи биһигиттэн ылыаҕа. Онтон тапталаахтар күнүн көрсө олунньу 14 күнүгэр ол туспа буолар күн доҕоттор эһиги хаарыскаатын уонна хуруйан ыытан хайдах билсибиккитий көрдөөх да түгэн буолуон сөп ардыгар интэриэһинэй онуттан интэриэһинэйдэри эмиэ биһиги көрүөхпүт love story-тын худургутук эттэххэ уонна биһигиттэн крутой приз олох мэктиэлиибит биһиги кэмсиниэххит суоҕа онон күүтэбит биһиги телеграм каналбытыгар ото бүгүҥҥү бирииспит Астро компанияттан сүрдээх үчүгэй биһиги мерчпыт аха эһиги хөбүлүгүт игра в кальмара быһыылаах таһаалаах уонна сарсын буолар дии сарсын буолар дьэ киин куораппытыгар блогер тэрээһинигэр биһиги эһиэхэ икки билиэти бэлэхтиибит. Уонна тоҕо блогеры бүгүн биһиги ыҥырдыбыт. Влад Кобяков бүгүн киэһэ биһиги студиябыт ыалдьыта буолар. Үөрэ-көтө көрсөбүт. Добрый вечер. Добрый вечер. Добро пожаловать. Спасибо. В Якутск. Как у нас здесь? Нормально? Не жарко, не холодно? Жарко, холодно? Холодно. Холодно. Да, после минской погоды в Беларуси сейчас плюс 3, плюс 4 градуса. Такая настоящая европейская зима. Конечно, сюда приехали и сразу ощутили минус 40. А, и, ну, пока холодно, да? Понятно. А какие первые впечатления? Ну, во-первых, наверное, для меня это уже не первое впечатление, потому что я уже был в Якутске неоднократно. Когда? Получилось побывать 2 года назад впервые в феврале, как раз-таки с концертами впервые. Тогда впечатления были неописуемые, потому что именно в тот момент я попал на, как это правильно, активированные дни, говорится. Да. Вот. Когда холодно, мы не Когда учимся. было, да, минус 55, минус 60, вот тогда я прочувствовал, что такое настоящий Якутск. А также в 24 году я побывал летом здесь на фестивале и увидел, что такое Якутск еще и летом. Поэтому Все краски. И? здесь, наверное, мой приезд сегодняшний, это я уже как такой обыватель, который был уже здесь, в Якутске, и показываю, рассказываю своей команде, что здесь интересного, что здесь прикольного. Сегодня мы после самолета в отеле вырубились, проспали весь день, Мгм. Джетлаг, все дела, но на завтра я договорился с ребятами и, скорее всего, свожу команду покататься на собаках и в царство вечной мерзлоты, поэтому Буду уже как путеводитель по Якутску рассказывать им и показывать то, что уже испытывал 2 года назад. Мгм. А вы побывали, да, тогда вот в Царстве Вечной Мерзлоты, когда летом были у нас? Летом нет, зимой был и был. Летом мы прилетали на один день буквально, а вот когда 2 года назад мы прилетали зимой на концерты, это была такая у нас experience. Мы вместо двух запланированных дней пробыли здесь 5 дней, потому что не могли вылететь во Владивосток отсюда. И вот тогда как раз-таки удалось посмотреть Якутск со всех сторон. Мгм. Если я не ошибаюсь, вы один из известных детских блогеров, да? А сами поете и пишете детские песни. Почему именно детские песни? Так совпало, что когда изначально я появился в сети интернет, в YouTube, мы снимались на большом YouTube-проекте А4, и как раз-таки у нас была вся аудитория детская. И впоследствии, когда я стал из блога переходить в музыкальную историю, мы начали писать музыку, и, естественно, аудитория, которая уже была в интернете, это были дети. И поэтому мы начали писать изначально детские такие песни, которые ритмичность есть, рифма есть, все классно, что еще нужно для детей. А сейчас, когда наша аудитория с нами растет, мы уже больше 3 лет в музыкальной индустрии, когда аудитория растет, мы, соответственно, и музыку сейчас выпускаем чуть-чуть более другую. То есть это уже подростковая история, это первая школьная любовь, это первые школьные свидания. Вот. Поэтому сейчас постепенно нас растит аудитория, мы растим аудиторию и двигаемся вот в одном векторе. Мгм. Ушли с Влада А4, Так. и отдельно у вас своя движуха, да? Да, это произошло вот как раз-таки 3 года назад, и просто пришло время двигаться дальше самостоятельно, и мы, как говорится, выбрали путь Мгм. Развития музыкального. А вот мы как раз сейчас смотрим программу вашу. Расскажите немножко, какие программы для наших детей, зрителей? Это семейно-детское шоу, на котором интересно не только детям, но и родителям, не только родителям, но и подросткам. В общем, интересно всем. Это челленджи, как раз-таки история наша ютубовская, которая изначально присутствовала у нас в роликах. Мы ее перенесли на сцену и с детьми прям в онлайн-режиме, я на сцене, они в зале, мы играем в разные конкурсы, разыгрываем подарки. Между всем этим мы поем песни, танцуем флешмобы. В общем, это такая интерактивная программа, в которой каждый зритель нашего шоу, он же и участник этого шоу. Поэтому рекомендую. Завтра в 16:00 в Якутск Сити Холл всем прийти и посмотреть. Причем прийти всей семьей. А что за челленджи или флешмобы? А это уже мы оставим для зрителей, чтобы было интереснее посмотреть. Потому что в этом году мы привезли новую программу. Она отличается достаточно многим от того, что было 2 года назад. Поэтому, я думаю, здесь надо приходить и смотреть лично. Мгм. Плюс у нас помимо Якутска еще будет города рядом. Это Алдан, Нерюнгри. А, даже. Поэтому, если нас смотрят в этих городах, то тоже обязательно приходите. А, еще такой вопрос. Фамилия у вас Кобяков. У нас в Якутии она очень распространенная. Откуда вы родом? На самом деле, начну с фамилии Кобяков и Якутии. Когда 2 года назад мы проводили здесь концерты, это было за 3 дня мы провели пять концертов, и на всех пяти концертах ко мне приходили зрители с паспортами и говорили, что мы твои родственники, у нас тоже фамилия Кобяков. И таких людей было очень много. Не знаю, почему именно здесь так моя фамилия распространена. Я вообще, если можно так сказать, с другой стороны планеты. Я из Минска родом, из Беларуси, и все мои родственники из Беларуси. Почему именно Якутск связан так с фамилией Кобяков, непонятно. Но мне очень приятно, что, возможно, это вот такой матч как раз-таки меня и Якутска, что здесь много в любом случае история фамилии куда-то туда далеко уходит. Возможно, мы какие-то дальние родственники, поэтому в Якутске меня дети так и любят. Ага. А, у нас есть еще улус, Кобейский, Кобейский улус. Знаете, да? Нет. Надо туда вам побывать. Хотя бы съездить. А, да, там много кобяковых. А успели пробовать якутскую кухню? В прошлые приезды, да, сегодня прилетели утром, спали целый день, но я надеюсь, завтра как раз-таки, я помню, вот на сопке, где катаешься на собаках, там есть ресторан, не вспомню, как называется, но точно надо, помню, да, что там есть якутская кухня, вот эти все строганины. Завтра обязательно Что это... понравилось? Ой, я уже не помню, что я пробовал. Точно помню, рыбу какую-то пробовал, строганину из рыбы. Прям, причем мне принесли, я сразу как... Индигирка или строганина? Строганина, скорее, вот так. да? Строганина, наверное. Ну, мне принесли, она очень похожа на сало. 2 года назад было. У нас столько городов после этого было, что я уже все мешается. Но я точно помню, что очень похоже на сало. Я как настоящий белорус такой, типа, а что, сало без картошки будем, что ли, есть? А мне говорят, так это не сало, это строганина из рыбы. И я помню тогда ощутил прикольную вот эту вот историю, что сало обычно ты съедаешь и чувствуешь привкус именно вот мяса, а там вот берешь вот этот вот маленький кусочек, кладешь на язык, он прям тает у тебя, и прям рыба у тебя настоящая самая во рту. Очень вкусно. А вы рыбу любите? Я, в принципе, все люблю. Я по первому образованию повар, поэтому люблю все, что связано с едой. Я тоже. Спасибо вам за участие в нашей программе и удачи вам. У вас программа насыщенная, как вы сказали, да, и еще тур по Якутии. Күн доҕоттор ата биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн эфирбитигэр төннүөхпүт. Хоруйдаргытын ыытыҥ телеграм-каналбытыгар итиэннэ таптал туһунан хаартыскалаах историяҕытын эмиэ ыытыҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Ыйытыыларбыт сүрдээх судургулар. Үс ыйытыы бар. Маннык темалар. Шекспир ханнык пьесатыгар Балантыын күнүн туһунан быктаралларый? Ити бастакы ыйытыы, иккис ыйытыы. Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар аналлаах Рейхстаг истиэнэтигэр «Были и мы из Якутии» диэн ким аатын суруйан хаалларбыттарай? Онтон үһүс ыйытыыбыт Былатыан Ойуунускай Туналҕаннаах Ньуурдаах Туйаарыма Куо олоҥхо драматыгар кимиэхэ анаабытай? Ыытын! Махтал биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар күн доҕоттор үрдэ сүйдүк биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт. Эһиги хоруйдуугут, биһиги көрөбүт, онто кыайыылааҕы бүгүн быһаарыахпыт. Ити көрөн кэлэн ааста дии блогер кини кэнсиэригэр биһиги икки билети билэхтиэхпит, өскө эһиги үс ыйытыыга өпкө хоруйдаатаххытына. Уонна билигин уоннаттан өссө бу Остро компанияттан эмиэ футболка наһаа үчүгэй олох бэйэм ымсыырабын уонна диэн игра в кальмара олох билэмэн туохтаах. Онотон мерч буолар биһиги биэриибит. Саймон Сергеев бэйэтэ дизайнердаан оҥотторбута. Сөп, күн доҕоттор, билигин биһиги ГТО оонньуута кыах диэн биэрии тахсаары турар. Бу өрөбүлгэ биһиги каналбытыгар, онон дьэ кыахтаах дьону бу түөкиэһэ биһиги ыҥырдыбыт. Баһаалыста киирэбит. Артур Васильев, Арнольд Алексеев, Роман Николаев уонна Иван Кондратьев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Оо, олох кыахтаах уолаттар киирдилэр дии. Аха, билигин биһиги кэпсиэхпит кыах ГТО оонньуутун бүгү көрөрүн өрөбүлгэ Саха ханаалыгар. Билигин былаана кылгас устууну көрөбүт. 36 быыппастар былчыҥнаах республика бастыҥ кыахтаахтара күөн көрсөр түһүлгэлэрэ кыах ГТО оонньуута күрэх. Олунньу тохсус күнүттэн өрөбүл ахсын киэһэ сэттэ чаастан. Аха, махтал, көрдүбүт дии, көрдүбүт. Мин былаана били биэриттэн устуу буолу диэн аабытым. Үтүө киэһэннэн. Спортсменнаргыт бары. О, Яны Иваны. Ото бии көрөбүт типа Артур Арнольд дело бытчыҥнаах чахчы олох кыах ди биэриибит атын курдук. Мээнэ үрдээх убаастыбын маннык дьону көрдөхпө үлэ булла дии бу күүстээх дии. Олоробут тиби Иван. Программаны буолта. Ээ дии. Үсэ ханаалах қой дии. Аха, хайдах кытынныгыты кэпсээ Артур. Үчүгэй кытынныбыт. Туох көрдөрөрбүтүн көрдөрдүбүт. Көрөрүн. Аха, мэ эйиэхэ бу. Олох тутан олорон Аха. Оттон мин эмиэ кыттыбытым бэйэм холонон көрбүтүм уонна бу эдэр ыччакка мотивация хайатаам киллэрдээмна кэлэн эрчиллиҥ хайаан диэммин ол иһин кыттыбытым то бэйэм холонноҕум дии. Холоннун уонна хайдаҕый? Оттон Киһи гытону туттарын хөптө. Эбэтэр оттон өрөччилиннаххына маас туттарыаххын хөппө. Ата кистэнэн курдетер була хазыттарбытын да хуохту. Э, уохпа. Ата кими өттүлүөҕүн иһиппитедим. О, не не, тубай ехара. Барбыт кене чүкүлле еха этелок. Ага. Микрофон. Хамай эдэр кыттылах болбутум мин. Бу гыт оонньутуор. Э, хаса сахыны? 19-таахпын. Ты, ага. Ага, вот. Студент. Студеммын, аха. Хамай эдэр этим. Онна бары чисто 35 плюс инне пажаннар этилер. Оттон ол курдук бэйэм туох паркыахпынан көрдөбүтүм, хайаабытым. Үшүй. Үшүй, аха. Өбүлээтин. Өбүлээн. Итак, бу ааспыт айын кыттыбытым ээ. Ол барас бу убайбынаан Артурдун кыттыбыппыт ол Кем бирге төрөбүттэр гитте? Двоюродные братья. Двоюродные. Двоюродные братья. Отбордаммыппыт Дальний Востокка. Ага. Онна иккен туох хатай? Полуфинал курдук этэ да? О, чемпионат республики это. Отбор Кимерде проводикымыттар. Эһи иккен жарыктан ааппылаах. Иккен курдуктар гит. Тас быйгыт. Иккен караутаттан иккен бэп-бэбитин поддержкалыы поддержкалыы эчилииппит. Караутан ким манны ким бир ньоҕойдоһон турааран иккен иккен бэп-бэбитин хитиссе хатан хайыы хатан эмиэ баар этинник курдук история. Сөп. Дьэ, үчүгэй. Аха, Роман? Это туох диэн Ваняны поддержкаламай диэн. А то би маннык спорт маннык этэ Ванялын били хайааппыт били хаҥа жыл бырааһынтар буолбута конкретно мен 99 кило буолбутум. А то Ваня эмиэ улаханнык уойбут этэ дьээбэлэспит видеоларбыт давай ыран көрөбүт диye ээ хайааппыт ылан хакалааттастахпыт дьэ 100 тыһыынча 200 тыһыынча победитель 200 тыһыынча хайыахтаах биир кэмитэ до конца марта ким ыйаһан элбэх ыйаһан түөрбүт онно техническэй ким үчүгэй буолбут ол 200 тыһыынча диэн били бэйэм допустим Ваня тэрилтэлээх супер брусеп кини бэйэтэ пиломатериал атыылыр хайыр төн бэйэм Романов туйун тэрилтэлээх японец массыына киллэрэ өтө тыһын биир оны бэйэ бэйэ Молодец уол. Постоянно биир гаджеппа ону хайаан көрүөх кадет оны Игнатий Чомчоев кажартына тиийдэхпит Тимиргэ ада кини тиийбиппит хас күн жартым 5 күн жартым ту алты кыттаарың манна инде дехтан биир кыттаарың киире аллах де бастан киире маран туга де куда мы попали Баню, да, ну, на Индиана. Хоть атын блогердери көрөм, видео воскай бытым, у, Индиана. А так, отой үшөө спорт эбит те, анатом иде, как деди, кроссфиттен башатын эбит. Мен бәм хаан деден жарыгырбатақпын монча, бәм оҕо дьон тустар этим, онтон хапсаҕай дыйдьыбытым инде курдук, онтон башата жарыгы бырахпытым диэх курдук, онтон онно резко кроссфит күрээр киирбитим, а так үшөө спорт эбит отой. Бартыр көмөлөөр, туох диэхпин ото дьоҥ ото эдэр дьоҥҥо хайыккытын наада эбит. Анаан уларыйда дии кыттаҥҥын дии. А кыттаһанаам уларыйда наоборот. Спорт өттүгэр барар буолла. Ата спорт мотивация курдук эбит. Дьон хатыырын кыайыктаахпын диэбит курдук бу. Это эттин ди куда я попал диэбикке диэр. Оттон булигар маннык быччыҥнаах олох биле спорт яма муннук кытаабыт дьон кэннилэртэн. Ашыманна жесткий да. Вообще постоянно упражнение курдук борван. Ту-ту-ту-ту-ту. А мен манна тием баран кая каялар хотя манна кылы тибикки онтука нас путеме почти бите чуть-чуть кыраха бут ада диэххэ Тин биэр жарыккан тин кайдара жесткий бербитиме. Олар эмте бириге биһи көрүөхпүт буллаҕа дии, кайдара эге кыттыбыккытын. А көрөрүң ото чоңга техпин ото көрөрүң ыжарың. Сөп. Биһиэхэ буллаҕына стулар бааллар дии. Кылгастык көрдөрүөхпүтүн сөп туу? Аха, көрдөрбөппүт, сөп өйдөөтүбүт. Эһи холбура кыра эрдэхтэн дьарыктанабыт диэтигит бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн хайда. Ото мин эһи курдук холбура хайыахпын баҕарабын, бычыҥнаныахпын иҥин баҕарабын. Туох нааданы имиэхэ, тугу гыныахпын нааданый? Чили. А первым делом питание. А то үрэҕдиир буллахпына, холобура залга бырах маарбаппын. Залга бырах буоллаххытына. Но первым делом питание налаживать дыхтаххыта. Сон, питание – это основное. Ну и хин хотя бы физкультурой может заниматься балладе. Эн ол аскын а дие. Эн очоҕуна аскын көрүнэҕин. Көрүнэн аха мен бу хотору тахсабым де. Сцена 13 марта дебют буолар. Биһи кэмитиэр. Иккен тахахта. Манна сергелях сергни буолтах 13 марта. Бодибилдинга. Пляжный бодибилдинг. Ну, трусктак бодах бото, шортиктак. Эми. Оннук тен терэһин бар дие. Атын И мы вообще то кроссфитеры им бодах быда. Биһи тох бодибилдердер кача хочу а в кроссфит просто тох занесло просто. Тох парынан диэххэ. А ото эһини кыттыба кытта тиһэргэлээх буоларга Иван. Киттар баня, Концертка да. А, концертка ти. Тох тетигин? Сергеляские огни 13 марта чемпионат республики по бодибилдингу. Тахсан бодибилдинг чемпионат. Онно хуох. 14 марта буоллаҕына концерт буолуохтаах. Онно кытыннара хатыы дьылларды. Ээ диэ. Кene Ромалыын Банялыр хаайа дьаллар. А так мен баняны тохтех ма, мен баняны оҕаспыта билем. Чебе тур тустар тибит килин, били постоянно тустар бир оройон тажап, оҕожон постоянно бирге тустар тибит. Э мен убайды быраттыылар. Э, ох, тустар тибит. А, көннөрү. Тэрнээккэ биир олору. А, били. А, тэрнээккэ биир олору. Оҕожон тустар бата, кини есе игралях эсе кини. А так кини спорт хунтар спорт школатын кая битердега кини. Ин урут эдер бу буин курду көрүң нэ честе. Билигилere маннык тиинде. Урут жестко. Урут каз хүрбеккерин масы төшө көрүң нэ деді. Да. Көтө жердилер edi. Урут оҕожон бирге тустаачы виде кини. А кини оҕону кыра болачы, мен ухум болачы. Только оны тохка болачы. То тохтех бизет. Быраган мантеннер жестко ырахнет. Один жон айтайын били. Быраган мантеннер ырахнет. Игерелэх детим детин дие. Ха? Анна бары. Игере Мулланы хунтарга бар. Бен хунтаргын. Хава элгейбит. Элгейт тахджыбыт. Ата элгейден хунтар батта. Аха. Хунтар бәтә. Ата хунтар улуха дуйен итабын. Хунтар улуха. Ата деревнем элгейдим. Э дие. Аха. Өйдөнөр. Онно бар да? Ата хунтарга бәтер бар билин үлели хиджер. Эн элгейге баргын. Хава манна бар бу. Корок. Корокка баргын дие. А игере маңара хунтарга үлели хиджер билин. Элгейге. Э, уох, элге. Татыйын адыр. Игерен аңарагар. Э, үлели хиджер улу. Кыртын дейін да. Ата кини игерет аңара ыргамат да. Э, да. Маалыр ырган хоос битте. Ата Тук кини школаны бүтэрэн баран бесин хыл миттен ордук тустугу капсагай ген кисибит ол. Ол иһин формала хоос бу. Мин оскола кэнниттэн хараазы бырахтаҕым. Сөп, эн буллаҕына социальный тимҥэ көрөөччүбүт дии. Көрбүтүм мин бу бири иннинэ. Наһаа үчүгэй туохтааххын. Сумкалааххын, ол сумкам бар да билигин. А, бар аха, мара. Саҥалааҕый? Ити хүрбэ бес курдук тыһынча бэлэхтээбит марааллар. Ох, ох, атына тебен Баленсиага диэн. А, Бар да ол, а? Эжи биккене ол. Э, да? А, эжи. Сен так? Неважно, неважно. Айва. Неважно. Билигин курдук этебитте да? Э, уох. Не важно. Не надо. Сэрэн билигин устууну көрүөххэйиҥ эрэ, Иваны. куттан быстах. Ти видеоны бартын Роман эн устаҕын да? Аха, би барты мин оҥоробун, барты мин устабын, а так би маннык Продюсера диэбит курдук Э, да? продюсер буотах би, тугу да би планна аппыта. Мен ол ол куттыгламамын густа не. Биһиэнэ туох ба жизненный була. Жизненный. Просто кирдибит уһуллуут бүтте. Өһүргэммэт иин да холобура. Ээ, уох. Өһүргэммэккин да? Э, оҕо ортақ. Чөбөт үҥкүүлүүр эбиккин. Не билем, манна биһи Ваня! Хота үҥкүүлүөҕүн, дии үҥкүүлүөх, үҥкүүлээр, көдөрөр, билетер, билетен хадара. А жестко хамнана шөй. План им бары болу, танцпол индик. Аҕа сиринэн тостотсоо үҥкүүлүүтэ. Жата биһиги рекламаға барабыт Угуюкка, Саха телевизорыгар арахсыман биһиги каналбыттан сүрдэ шүй ыры истиэхпит бүгүн киэһэ. Астык ырыны. Махтал биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар эпиргэ уонна биэрии уоннаттан биһиги мэлдьи ырыалаах тойуктаах буолааччыбыт. Ыйга биирдэ музыкальный таһары тахсар, онтон уоннааҕытаттан көннөрү астык темаларга биһиги ыалдьыттарын ыҥырабыт, онно ардыгар даҕаны онньотобут. Аида Антонова бу үтүө киэһэ биһиэхэ ыалдьыттыыр, көрсөбүт Аиданы. Үтүө киэһэнэн Аида. Маса мана тур олорума барма билин ыллыахпыт яха. Уолтырга киирэ хатаама. Киириэҕин диэн аанньа дьээбэлиибин. Мамми диэн аттаах ырыалааххын дии. Астык ырыа. Аида булаана абыйтан көтөн кэллэ. Бүгүн эрэ. Онно олох с корабля на бал дии. Хайда хайда абыйга чүй? Чүй? Наһаа үчүгэй. Эн Конечно. абыйтан төрүттээх. Абыйтан төрүттээх. Белая гора. Э, Хантан? Антан, абыйтан диэбиккэ дылы. Этэҥҥэ сүүтүк кэллин, көтөн кэллин дьэ. Олох куттан быппыт ээ. Аида баар кэлбэтэ Задержка буолуо, буолуо, задержка буолуо диэн. диэн. Ол тоҕо наһаа Биир час задержкаламмыт а так. Ээ диэ. Оля. Ата биһэриэн кэпсэппиппит дии, Аиданы ыытахсын диэн, задержкаламан диэн. Ээ, дуо. Аха. Молодецтар. Дьээбэлиибин. Сөп, Мамми диэн ааттаах ырыан боһотурдаата кэлбитэ дии. Аха, в декабре таһаарбытым. Премьера. Аха, премьера. Ким суруйбутай? Аина Ильина диэн, ну, как и только болар была. Только. Аха. Эн бэйэн уруккуталлыгын дии. Уруккуталлыбын. Ол туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Мами диэн ааттаахыры уонна бииргэ саха телевизорыгар баһаалыста истиэххэйиҥ. Дьэ, Иван туран баһаалысын күлүөххүн сөп. Дьэ, барын, уолаттар бардылар. Кэрэ кыыскын хайдах утары турарын Эйиэхэ бэйэм туспунан ырым тылларын Ылынаҕын эйиэхэ өйдөнөбүн Мин билэбин бэйэбин Кыах кыыспын туох эйиэхэ надо олоххуттан everybody Дьоҥҥо барытыгар надо надо money money Уотум умайар сүрэхпэр сердце в кармане Киһи кыһыйар хайдахпын мами мами Уот утары мин турабын уот испэр ылынабын кыах кыах кыыс мин булабын кыпстыма үҥкүлэһи уот утары мин турабын уот испэр ылынабын кыах кыах кыыс мин булабын кыпстыма үҥкүлэһи үҥкүлэһи мами мами үҥкүлэһи Дьол оҕото дьолу кытары буолабын Надата суоҕа ким эрэ ылынарын Мин бэйэм бэйбэр куруутун күүстээхпин Олоҕум тухары испэр сулустаахпын Туох эйиэхэ надо олоххуттан everybody Дьоҥҥо барытыгар надо надо money money Уотум умайар сүрэхпэр сердце в кармане Киһи кыһыйар хайдахпын мами мами Көсүрэҕэ умайар тохта миигин тохтоппот Дьон барыта баҕарар миэхэ бар испэр уоту Кыргыттар ис санаалара куруутун толоҕо Мин майгым олус нарын баҕарбытым толоҕо Көсүрэҕэ умайар тохта миигин тохтоппот Дьон барыта баҕарар миэхэ бар испэр уоту Аида Антонова, мами диэн ааттаах ырытабаалыста Аида. Сүрдэшти кире олордон кэбис Арнольд ол ханна-ханна олоробун диэн көрөҕүн дии. Уҥа хаҥас. Хайдаҕый ырыа? Еще? Үчүгэй Үчүгэй да. Кэрэ фотостудия эһиги тапталлаахтаргытыгар анаан Хүдэ Шуй Love Story-га чэпчэтии биллэрэр кэрэ фотостудияҕа олунньу онус уон сэттис күннэригэр диэри сыалай биир чаастаах Love Story фотосессияҕа чэпчэтиилээх уртарыаххытын сөп, тапталлааххытын кытта хаартыскаҕа түһүөххүтүн сөп уонна өссө бэлэх быһыытынан эмиэ биэриэххитин сөп. Нүөмэрдэрэ 8 9 4 562 77 76 Хоруйан эриэн ыйыталаһыҥ аадырыстара Белинскэй аатынан 60 нүөмэрдээх дьиэтэ бастакы этээс. Харска төргүн хөбүлүгүт? Хөбүлээн бу. Хөбүлүгүт да? Эн хөбүлүгүн да Ваня? Явный бу. Иван. Билигин буллаҕына Арска түһэбит А? О, блин. Арска түһүөх мара. А? Бу кере фотостудияга түһүөххүтүн сөп. Манна эмиэ түһүөххүтүн сөп. Көҥүллүүбүт. Түһэҕит да? Билигин буллаҕына команданан арахсабыт сөп. Эһиккен буолун. Эчэ хуох эһиккен, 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 эһихүн. Хэп. Турдубут. Турдубут. Тайта крокодил ойнуубут сөп. Биир киһи манна кэлэр. Ани. Бастан, эн, эн кел, Иван, манна тур. Эн бу командар тайтыраган. Били манна хартыына көрдөрүөхпүт. Эһи көрүмэн, ини көрүөхтаахыт. Эн биир да тылы хаҥарбаккын, биир да тылы хаҥарбаккын, инне туох көстөрүн бу командан дьонугар көрдөрүөхтээххин. Холбура папка бар буллаҕын хаҥарбаккаҕын маннык. Өйдөнөр? Өйдөн. Онон олох кытаат. Терем 1 2 3 Айаккынан хаҥардаххына үөрэбит. Та кытаат. Багажта турабыт буолу. Таһит айыктааххыт хэп да кытаатын. Бэлэмҥин дии? Аха. Биһи эмиэ бэлэммит. Тоо күлэҕин. Хаҥарбаккын манньа. Зайчик. Кролик. Кенгуру. Крот. Да, коска, тугуй. Дөрес дөрес чугаһаттын дии. Хомяк. Я ол. Хайда Хомяк-то. Это хомяк-то. Хомяк-то. А, крыса. Хомяк-то бу. Мышь-то. Крыса да. Бэйте билбэт баһылаах тугу. Шиншилла. Хөп, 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 хөп кеттинен. Мин да. Артур, Артур хөп кетти. Чарам халгы бардыбыт. Ну. Хана. Хагарма, ини көддөр. Чарам кытаат. Мотоцикл. Мотоцикл. Уран. Велосипед. Лопаха. Конь. Лошадка. Конь. Скачки. Осел. Атынды көддөр, бағара. Оленовод. Кытаат Иван Кондратьев. Рыцарь. А, маннык өлөрөр доктор. Рыцарь. Ким диэннэрий? Гладиатор да. Эн царь. Эту. Сенем биреме бүтәрик да кытаат. Меч-то. Би ваша Бухатыр. Да, бухатыр. Богатырь. Аха. Арычча маннык диэн Аха бухатырдарын көддөрдө билген алгы итини көр. Эн. Ты? Эмис. Да, қанты бухары қай. Давай. Это ми көрдөр ичи көрдөр бисин көрдөр. Көддөр көддөр кытаат кыбыстыма. Тора. Эрки. Ча улартыякка өссө бидатыны хайыккайың эрэ. Улартыбыт. Лестница. Үс, Вентиль. төрт, Труба. бес, Этот, әттә. туннель, ким это? Уон. Артур тайдын да чара әтәрә. Өссө көтөр көтөр көтөр. Ынах то, корова, доешь, дояр. Миллионер деген. Молоко, что ли? Сейф-то. Ведро с молоком. Канализация. Ковшик? Ага. А ковшик тем. Эн Тугу көлдө. Айбатын Артур. О, канализация будут. Дьиктити көрдөрөр эбиккин ол ата Иван. Сейфті. Ой, бедрелях, ынаҕы вот... Сөп. Ты мешаешь и? Дәрі. Нахта. Кумыс. Эрем улартабыт те. Тайбатын гыт сепаратор. Молокону хаятар экини. Сепаратор диэни көддөр хатааты. Былыргыны көддөрдө. Эрем көддөр маны. Барыс. Молоток. Пита. Ремень. Ударяешь. Атын. Просто мужской доктор. Угуйка барды бут ол кентен алгы. Кушаешь. Аттымаң. Еда. Ужин. Обед. О, били. Ну, какие там? Прилагать? Или Күн оттор мақтал онна бери, онтан бу нина Иван тайтарбыта, угуйка бырыпытне билигин буллагана Роман Николаев тайтарар. Крокодил онньубут терем, алгы барабыт. Дәрі. Тоғой. Атон да. Чемодан, рюкзак. Рюкзак. Сумка. Ага. Сумка. Дорожная. Фу-фу-фу-фу. Чулахумка да. Глава чемодан. Блин, чемодан. Ох, ман. Барсетка да. Чулахумка да. Сумочка. Кошелек. Ким тугадаган де? Арнольд. Это кошелек. А, Барсетка. Баленсиага. фирма ты. А, во. Баленсиага? Алгы барабыт. Тоғой. А, Пепси-кола. Спрайт. Фанта. Квас. Охлаждение. Кумыс. Ага, ага, во-во-во. О, Быпах, быпах, кумыс. Быпах дейді отта. Кымыс быпах бир бу. Э, да, иккен да. Ага, сөп, жерин бүтәһик онна тугу. Дәрі. Енду. Хаятı bu ne? Корсет. Ay bir А, корсет тайда. Арнольд, молодец. Ага, жа. Мигин дуди. О, кыз кетер корсет. О, эн. Краска, макияж. Ресницы. Нарастила. Ага. Ага. Нұрыш. О, Жара. оны кызан оны жыр. Да, Титаник. А, о. А. Мафон. Бы бы бы. Дых дых. Эн эн эп. Фу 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 барды. А. Маны остров эп, маны шык шык барды. Эн эн эн. Дом 2. Эй эйгин. А а а. Кыста. Кине. Убийство. Я таханы кине дейді. Эн эн. Фу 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 барды. Каннары. Оннара. Островка каннары. Остаться в живых. Уохна, эн мин. Эн мин кине көкөдө тиккен бар быкыт. Мен Кине дейін дейді. Ақалы. Последний герой. Эне эн Беске лағабын бир, А, білім. ки. Коробка тоқыра дейді. А, о, почти, почти, как это? Тоқты дейм. Бли, остров. Сэ, молодецтар, хүддә сүйдік бүгін биһиги биремене тардыбыт. Гыто кых оннюта бүгін онню гыты кых манан келен тур гыто кых Это темалары кых гыто оннюлара бири кыттылахтара хүддә сүйдік келен бия кытынылар. Баалыста Артур ағаяқ тылынан спордан жырықтынарга чыттары ыңыр. Бир тылынан. Жарктанын кыттын кайын. Ага, олунню тоқсыз күнігер сақа телемізгер көрсөкпүт, мақтал баргытыгар әйеқа, үлді шөй кехәне өрбілдері бағарабын айда еха мие мақтал. Онаттын бағалыста хегіне тарабыт, онна хаңа ғылжытар бұтын көрсөбүт, 15 сыл бирге өйдөһөн өйөнсөн олорор, ыры куттақ, аяр куттақ Джон Бияқа Санита Ай, онна Эрха Николаев бу төкәһә ғылжыттылар. Үтөкәһәннән. Төкәһәннән. Төкәһәннән, сақа сирен, яқта. Жан олорун. Манналарчы. Манналар. Эбите ханна бара дурукун сөп. Мукна мехеп. Ага. Тоханун барта Үлә. А? Үлэ күөстүөр диэр. Үлэбититтэн кэллибит эмиэ бүтэн. Ээ диэ. Олох маладьыстаргыт үлэ күөстүөр. Цыганнар курдук бары сылдьабыт кыралыын улаханны. Аа, наһаа үчүгэй. Эн аатын ким диэний? Эрсан. Эрсан диэ. Хас саастааххын Эрсан? Тоҕус анаар буолуо. Ну, мин аҕыстаахпын эрээри тоҕуспун туолаары гынабын. Ээ диэ, маладьыас. Уйга тоҕуһун туолар. Тоҕуһун туолар диэ. Аҕыйах хонугунан тоҕуһун туолар. Улаатаххына туох буолуох маараный? Режиссер буолуохпун баҕарабын. Театрга диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Маладьыас, аттан төрөппүттэрин көрөр буллаҕа диэбэт да дии. Үс ыйыгар үлэтигэр тахсыбыта. Үс ыйыгар дии. Оннотон бу туох баар эстрада театра туруорар спектакльлэри көрөр буллаҕа. Көрөр, Ийэтин да иһигэр сыджаар. Сыджаар. Ким кэнниттэн ким тахсарын, бу сыаны кэнниттэн туох буоларын барытын билэр. Режиссер буолара буолуох. Билетиибин көрдүбүт биһиги, оннотон буоллаххына көрдөрүөхпүт. Уже кыра режиссер буолар. Кыра режиссерга ити баар дии. Уонна хаамай кыраҕат да бу? Ох, мантан өссө кыра бар. Биир кыра онно бар. Э, онно бар. Биэс саастаах. Аха, сөп. Дьэ, онуттан бу үтүө киһи көрөөччүлэрбитигэр бачча ырыһыттарын гынан баран биһиги биллэн турар ырыа истэппин олус диэн баҕарабыт. Онон баһаалыста ыллыаххайыҥ. Микрофоннары ылын. Махтал бэлэхтэбит олоххор сырдык ыраас. Наһаа махтал диэн ааттаахырын isen аастыбыт. Эрхан тылларгар онно мелодиятыгар. Махтанабыт. Эһиэхэ маннык курдук сүүтүк ыллыы туйа сылдьаргытыгар минти истэбин арыыларгытын радиоға хайдах эрэ олох билим истиҥ таптал эйгэтэ сылаас сыһыан дии олох барыта ырыаларгыт нөҥүө айыллары ылыналлар уонна истээччигэ тиийэллэр буллаҕа биллэн турар дии. 15 сыл бииргэ ханна көрөбүтүй эһигини истэбитий айар түмүккэ туһунан баһаалыста кылгастык кэпсиэххэ. Олунньу 15-16 күннэригэр биһиги эстрада театрын сценатыгар 15 сыллаах айар үлэбитигэр отон кыратык туох диэбит курдук биле түмүк диэбит курдук та Бэлиэтээн, бэлиэтээн аһарыахпытын баҕарабыт. Бу дойдубутугар аҕа дойдуну көмүскээччилэр сыллара, онтон биһиги республикабытыгар ийэ дойдуну көмүскээччилэр сыллара биллэриллибитинэн, онон биһиги ытык истээбэккэ эттэххэ биһиги дьон ото бары билэр буолла. Биһи улахан олбут нара анал военный дьайыыга фельдшерынан үлэлиһиджэр. Онноттон онноттон бу уолбутугар да анаан били ыраахтан син биир били бэйэбит өйөбүлбүтүн, тапталбытын ыытар буоллахпыт дии. Аха, уонна күн аайы күн ахсын кэпсэтэбит. Уонна аҕабыт кэлин бу дьон санаатын көтөҕөр, биһиги халлааттарбыт санааларын көтөҕөр, патриотическай тыыннаах ырыалары суруйар буолла. Ол ырыаларыттан истиэхпит. Ийэ дойдуга таптал, дьиэ кэргэҥҥэ таптал ырыаларын истиэхпит. Онно биһиги тын дьон бары билэҕит, биһиги туспа уоллаах истээх ырыаһыттарбыт ол эрэн бу дьиэ кэргэн ырыаһыт дуэт буолбуппут эмиэ 15 сыла буоллаҕа дии. Онно бу 15 сыл тухары элбэх-элбэх ырыаны таһаардыбыт, элбэх-элбэх араас премияларга, күрэхтэргэ кытынныбыт, кэккэ ситиһиилэрдээхпит да диэххэ сөп, араас видеоклиптары да таһаардыбыт. Улахан ситиһиилэрбит оҕолорбут. Ха, улахан дьиэ кэргэн ситиһиитэ биллэн турар. Түөрт уоллаахпыт. Аха, то бары оҕолорбут эмиэ наһаа творческайдар, аха, ыллылар даҕаны, спортсменнар даҕаны чэ бары өттүгэр хайыннара хатыыбыт уолаттарбытын. Чэ онно эн кэпсээ, мин эрэ хаҥардаанар буолабын. Бастаан миссер битер ола хаҥарбат этэ. Билигин миин хаҥардыбат буолан турар. Кэпсиирэ наһаа үчүгэй киһи толоруох Ыллыыра хайдаҕый? Ыллыыра хаҥарара киһини улларан кээһэр ола. Сөбүлэһэ олорон. Олунньу 15-16 күннэригэр. Икки күн устата эстрада театрыгар, сценатыгар. Ленин проспегын төрдүн хэтис нүмердаах дьиэтигэр дии. Билеттер Ире хора кэпсэтиэхпит. Билеттер бааллар, ол эрэн үчүгэйдик баран эрэллэр. Ол иһин ыксаан диэхпитин баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбитин. Эстрада театрын сайтыгар онно мост сыһыарыыга атыыланар. Онуттан бу киэһэ былаан уратыта диэн биһиги көрөөччүлэрбитин кытта олох били уруу кыттан билсэр дьон курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ бастакыттан хаҕалаан барытын хайдах Уруккуну онооҥун манаҥын ханаан харахпыт утун араас били мүччүргэннээх гастролларга ырыыларбытын кэпсэтиэхпит араас күлүүлээх түгэн бөҕөтө буоллаҕа дии буон бес сыл Улахан сыана холоро улахан сыана элбэх артист быйгар онну кэпсэтэ урба боллаан. Бэйэбит сольный да концертпыта хатаанны кэсэппэппит. Эһэ бар уһун оҥоруохпун сөп булла. Үс час булла, үс час форматын балтара болбакка үс кынан аха. Более душевная деп курдук, квартирник иң деп курдук. Сонечка сольный дие, онтон мин сольный дие, онтон иккен дуэттыахпыт тете курдук. Тоҕо бэрдэ кэрэтэ я. Онон кытаатын күндөҕөттөр тиэтэйиҥ билеттер муус сыһырга бааллар диэн эттилэр. Эстрада театрын сайтыгар. Эмиэ бааллар дии. Маладьыастар, билиҥҥи ырыаларын эмиэ ити тахсаллар диэн радиоҕа истэбит, олох үөрэбит, ону хайдары сүргэбит көтөҕүллэр, онтон чахчы барыта тэҥҥэ буоллун, бу ыһылга илэ халлаан баар буоллун диэн баҕарабыт. Ото уолтарбыт этэҥҥэ эргиллэн кэлэригэр эйиэхэ айар үлэҕитигэр истиһини баҕарабыт. Маладьыастар, наһаа астык көрөргө, истэргэ. Махтал! Күн доҕотторто биһиги оонньуубут кыайыылааҕа Егор Миронов, эйигин эҕэрдэлиибит биһиги, махтал биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыккар. Уонна баргытыгар аата үчүгэй өрөбүллэри баҕарабыт. Кыайыылаахпытыгар атын нүөмэртэн эриэхпит, онон түөкүттэр диэхтэххиний ылаар биһиги эрийдэхпитинэ бука диэн ардыгар ылбаттар, онон билиспин кэлин тиксэрбэппит. Тиксэримиэхпинэ эмиэ сөп диэбит курдук, онон сөпкө өйдүүргүтүгэр Аныгы эпир көрсүөххэ диэри дьоллоох булун стилях астык Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Син иккистээн Кэлбэккин Кэлин кэлэн. Сүтэрбэккин.